Sa 18 kasagutan, magbigay ng mga halamang nabanggit sa Filipino folk song na Bahay Kubo. Ulitin ko, mga halamang nabanggit sa Filipino folk song na Bahay Kubo. 18 ang kasagutan. Umpisahan mo na. Jeff! Sibuyas. Ha? Sibuyas. Sibuyas is correct. Rose? Bawang. Bawang correct. Dang? Opo. Upo? Upo. Upo is correct. Carmen? Carillas. Sigarilyas, tama. Bell? Sitaw. Sitaw, tama. Go, Jen. Bataw. Bataw, tama. Darren? Saluyot. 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 Lalim. Saluyot is wrong. Oh. Baka sa Canada, iba yung Bahay Kubo nyo. Saluyot. Iba English siya. Okay. Winnie, Ate Winnie, kayo na po. Patani. Patani, correct. Leia, Nanay Leia. Luya. Luya, correct. Go, Teddy. Kalabasa. Correct. EJ. Mustasa. Mustasa. Mustasa is correct. Mike. Singkamas. Singkamas, correct! Naku, isa lang ang natanggal. Darren lang sa luyot. Ano ba yun? Saluyot. Apay kasjay in saluyot and talong. O, kantahin mo nga Kantahin yung mo nga. Bahay Kubo. Hindi ko alam talaga. Hindi ko siya alam. Kakantahin ng Madlang People. Bahay. Ay kubo kahit... Sandali. Bawal kasi magsasagutan pa tayo. Ilan ba? 11 yung tama. Ibig sabihin, may 7 pang nasagot. May 7 pang sagot para sa Madlang People. Mananalo ng 1,000. Umpisa mo na. Jugs! Yes! Ano? Bataw. Bataw! Nasabi na po ang bata. Jackie. Kundol. Kundol, correct. 1,000. Sian. Linga! Ha? Linga! Linga is correct. 1,000. Huling-huli yan. MC. Patani. Nasabi na po ata ang patani. Tama ba? Nasabi ng patani? O, nasabi na po. Go, Jugs. Kamatis. Nasabi na rin. Sayang! Nasabi na. Correct. Kamatis. 1,000. Go, Jackie. Labanus po. Labanos, correct. 1,000. Go, Sian. Mani. Mani, correct. 1,000. Go, MC. Mustasa. Nasabi na mustasa. Go, Jugs. Talong. Talong is correct. 1,000. Jackie. Kalabasa. Kalabasa, nasabi na po. Go, Sian. Singkamas. Singkamas. Nasabi na po. Last one, MC. Patola. Patola, correct. 1,000. Kompleto Thank na. you. May mga hindi nasabi ba? Kompleto. Wala na. Nasabi na lahat. Okay. Congratulations, Madlang People. Iisa lang yung natanggal, guys. Okay, Darren. Hindi niya kasi alam eh. Hindi siya lumaki dito. Ano ba yun? Ano ba yung saluyot? Saluyot. Vegetable.